espero que súper bien. ¿Qué hablo tan rápido? Voy a sortear un slide el día... Hoy lo voy a sortear a la tarde. Y lo que tienen que hacer es estar suscrito al canal, darle me gusta a este video, compartirlo, a este video también, seguirme en Instagram, Juli-1760 y comentar en los comentar. Participo en los comentarios. Este slime muy... está sorteando. Miren. Este slime está súper... Es verde. O un toquecito. Bueno, así que acuérdense de todos los tips que di.